Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы аинфекциатә ҟәша аартын аԥҵарамза 1-азы. Уи аахыс ргәабзиара шьақәдыргылахьеит 12-ла ковид-19 зцәа иалоу араион ауааԥсыра. Иахьазы ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 15-ҩык. Абра иҟоу аҩыза ахылаԥшра сахьышьҭамлац ҭыԥ ыҟаӡам Ленингради, Москвеи, Краснодари, Қарҭи. Сыла иамбаӡац. Арҭ ахәшә иҳаларҵо акәӡам, дара рҿы абызшәа рыбз убри аҟынӡа ихәшәуп, уаҳа уҭахӡам. Дара Кьышьмариа лакәыз, Медеиа иаҳәшьцәа ракәыз, анкы илыхшазшәа зегьы убри аҟынӡа ихаақәоуп, убри аҟынӡа ҳаргәыбзыӷны, ҳара ҳҩыза ачымаз бааԥсқәа рааигәа ӷәӷәатәны иаат, мама. Абарҭ ҳхәымгамшьаӡакәа, ҳаргәыбзыӷны, ҳаршьышьны, убыс ала иаҳзааиуеит. Ҳәарас иаҭахузеи, ҿыц иаартыз аинфекциатә ҟәша аԥхьатәи аамҭазы иагыз иабзаз рацәан, аха маҷ-маҷ еингалан иахәҭаз амедицинатә мырлугақәа. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, уажә дара еиқәыршәоуп ковид-19 ахәышәтәразы иахәҭоу ахәшәқәа зегьы рыла. Абыржәы исырхиоуп, акапельница узасҭоит ачымазаҩ. Антибиотики. Как обычно мы делаем, антибиотики. Ирзааҳҵоит шьымҭан хәылбыҽха, мышкы ҩынтә. Ну, ишақәнаго еиԥш, ашьымҭан асааҭ 10 рзы иаҳҵозар, уаха асааҭ 10 рзы узааҳҵоит. Ааигәа ахәышәтәырҭа анапхгара агәабзиарахьчара аминистррахь ирыҩыз ашәҟәы инақәыршәаны арахь иааган 20 иареи ирыҵаркуа ацәарҭамаҭәеи. Агәабзиарахьчара аминистрра аҟынтәи ацхыраара иҳарҭаз аиарҭақәа, ахызақәа, ахәыҷқәа, ахызаҵәҟьақәа, акислородникқәа ҩ-цырак ацхыраара ҳарҭеит. Шаҟа ыҟои аиарақәа? 20-ҩык рҭыԥ аиарақәа ауп инагӡаны, иҿыцны. Ақалақь ауааԥсырагьы ахәышәтәырҭа ишрылшо ала ацхыраара арҭоит. Хара имгакәа, дара иҟарҵаз ацхыраара иабзоураны ишьақәдыргылараны иҟоуп аҳақьымцәа рзы ауада. Иара убасгьы араион абиуџьет аҟынтәи азона ҟаԥшь ҳәа изышьҭоу аҭыԥ аҟны иҷаԥшьо амедиаҳәшьцәа ауада рзеиҭашьақәыргылан. Араион ахадара абзоурала ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоу ачымазцәа мышкы хынтә рыкрыфара еиҿкаауп. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.